Seychelles Credit Union in deza fer son prop analiz lo son loperasyon avan ki zot in deside fer rediksyon dan to lentere lo loan ki sa korperatif i donnen. Sef Egzekitif Credit Union, Msye Louis Chamhong, in dir sa apremidi swivan vizit ki Minis Finans, Msye Danny Faure, in fer kot sa lenstitisyon. Minis Faure ti pe diriz en delegasyon zofisye senior son minister. Apre plis ki 40 an legzistans, Credit Union, ki baze dan Cooperative House anvil, i annan plis ki 11,000 manm. Credit Union, ki ti lanse an 1969 pour ankouraz bann ansenyan met larzan de kote, ti ganny son prop lalwa lannen pase. Sa ti permet li fonksyonn en pe plis parey en labank. Minis Finans, Msye Danny Faure, in vizit Credit Union akonpannyen par zofisye senior son minister, ankontan son sekreter prensipal, Msye Ahmed Afif. Sa i form parti sa bann vizit ki Minis Faure pe fer dan diferan landrwa biznes, sirtou prive, kot i vwar pour li menm lo teren kwa ki pe anpes biznes deroul parey i devret, e kote gouvernman i kapab donn en koudmen, swa atraver kek lalwa ki bezwen ganny sanze, oubyen kek lasistans ki i kapab donnen. Dernyerman, sa bann vizit in ganny karakterize par kek bon nouvel pour konsomater. Ou a rapel vizit kot lakonpannyen materyo konstriksyon ki ti swiv par lanons rediksyon dan pri keksoz parey blok ek lapousyer ros. Msye Afif ti dir sak vizit ki zot fer, zot diskit posibilite rediksyon dan kou pour konsomater. Dan plizyer bann ka, sa bann operater deza zot menm anticipate ki gouvernman ti a voudre vwar e zot fer tou le neseser. Dan serten ka, nou'n menm kapab ganny rediksyon. Dan le ka de Credit Union, nou'n koz avek management lo sa ki piblik i ti a kontan vwar, setadir rediksyon dan lentere ki zot gannyen. Mon krwar zot ava koz avek Credit Union zot menm. Mon krwar Credit Union osi i konsyan nesesite pour ofer meyer servis a en meyer pri avek son bann konsomater, dimoun ki pe borrow an zeneral. Ziska lafen Fevriye sa lannen, bann manm Credit Union ti'n akimil en fon 90.7 milyon roupi, en rezerv 13.8 milyon roupi, ki fer en sonm total 104.6 milyon roupi. E zot in donn zot bann manm loan lavaler plis ki 66 milyon roupi. Sef Egzekitif Board Credit Union in dir dan diskisyon avek delegasyon Minis Faure, zot ti diskit to lentere lo loan e posibilite fer desann sa lentere. Msye Louis Chamhong ti dir Credit Union ti'n deza fer zot prop analiz lo lenpak ki nenport rediksyon ti pou annan lo zot loperasyon. E nou'n deza fini pran desizyon depi de semenn pase pour nou redwir lentere. Lentere lo loans ki ti 15%, i pou desann le 1er Avril pour vin 13,5%. OK? E i en lentere ki ganny peye lo en baz reducing balance. Savedir, ofiramezir ki ou loan i desann, ou lentere i desann pli ba. I pa en fixed rate of interest. Dan notis pour son bann manm, Credit Union i enform zot ki apartir le 1er Avril, to lentere lo loan pou 13.5% par an, e parey in dir, lentere pou diminyen pli larzan ki ou dwa i diminyen. Msye Chamhong ti dir 13.5% dan sa reducing balance i ekivalan en to lentere fix 7%. Lentere lo savings oubyen deposit, savedir larzan ki ou met lo ou kont, i 2.5% par an. Kanta lentere lo fixed deposit, ki osi rantre tou le 3 mwan, Credit Union i pey 3% par an lo sonm 10,000 a 300,000 roupi, 3.5% par an lo sonm 300,000 a 500,000 roupi, e 4% par an lo nenport sonm par lao 500,000 roupi. Sekreter Prensipal pour Finans ti dir menm si letan zot vizit en biznes, sa delegasyon dirize par Minis Faure in fini fer zot resers lo sitiasyon ki sa biznes i ladan, zot pa servi sa lenformasyon pour fors sa biznes pran nenport desizyon. Finalman, mon krwar, konman en gouvernman, konman en lotorite, i met nou dan en pli bon pozisyon pour nou evalye desizyon ki finalman sa bann lorganizasyon i pran. E i en dyalog ki reste konstaman. E si ou realize, par egzanp, ki en lorganizasyon i pa pe azir dan en fason ki fair, sa i ed ou pour ou pran pozisyon kont sa lorganizasyon dan lesans ki ou kapab dir li, si i demann serten keksoz, ki ou osi ou krwar li devret fer serten keksoz pour ki finalman nou tou nou ariv lo menm bi.